Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabatku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, santri kota dimanapun Anda berada. Saat ini saya akan berbincang-bincang mengenai masalah manajemen kematian. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap jiwa mau kabur kemanapun pasti akan menemukan yang namanya kematian. Maka dari itu penting kiranya bagi kita sebagai orang mukmin harus betul-betul memahami seperti apa sih manajemen kematian itu. Dan saat ini saya sedang bersama Ketua MPJI, Majelis Pemuliaan Jenazah. Saya sapa dulu. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz Fauzan. Gimana kabarnya Ustaz? Alhamdulillah luar biasa baik hari ini cerah. Beliau ini adalah Ketua MPJI. Beliau bernama Ustadz Haryanto. Gimana kabarnya Ustaz? Alhamdulillah terus berjuang. Oke. Ustadz, mohon penjelasan Ustadz. Apa yang dimaksud dengan manajemen kematian itu Ustaz? Baik, kita semua kadang sering mendengar ada manajemen ekonomi, manajemen yang lainnya. Tapi kami coba untuk mensiarkan manajemen kematian ini. Karena banyak sekali di masyarakat itu yang terkadang lupa tentang masalah ini. Padahal ini pasti kematian itu seperti itu. Salah satu contoh kami ada namanya pertolongan pertaban jenazah P3J atau bukan P3 kayak P3J Ustaz itu. Kenapa? Ketika ada yang wafat, contohlah kasus di lapangan, ada yang ngorok, itu bahasa sairatnya gor-goroh gitu ya, syariat seperti itu. Nah, kalau tidak tahu caranya kan orang kabur, wah ini ngorok gitu. Padahal itu sebenarnya ngorok itu penumpukan hak seperti ini. Menakutkan Ustaz ya? Nah, kadang terjadi fitnah gitu kan, wah ini ngorok dan segala macam dan ngorok sebagainya. Padahal itu bisa diantisipasi oleh keluarganya. Jadi dimiringkan tuh satu. Artinya ngorok itu bukan malapetaka Ustaz ya? Bukan malapetaka. Betul, artinya ada hal yang salah dalam penanganan. Betul, penanganannya gitu kan. Oke. Kalau dimiringkan sedikit aja itu kan keluar dahak dari sini. Tidak terjadi ngorok lagi dan tidak akan terjadi fitnah kepada mereka yang sekarang seperti itu. Malah maut itu. Banyak di masyarakat itu kalau ngorok katanya berarti kena azab. Kena azab. Banyak hutang kata gitu iya, kan. Banyak hutang, tidak sempat saweran. Nah, betul itu. Berarti ngorok itu sebenarnya hal sederhana. Semua orang bisa mengalami. Semua bisa mengalami. Dan ada dua hal. Iya. Ngorok itu karena dia fisik kita masih kuat. Masih kuat. Tapi kalau yang sebenarnya fisiknya sudah lama tidak terjadi ngorok lagi gitu kan. Artinya ada orang mati mendadak dalam kondisi fisik masih sehat dan kuat, tetapi sudah sampai ajalnya. Itu berpotensi ngorok Ustaz ya? Bisa terjadi, cuma tidak sekeras gitu bunyinya. Ada bunyi ada kencang, ada yang tidak gitu, ada pelan. Oke. Apalagi Ustaz selain ngorok Ustaz? Yang kedua, ada jenazah yang terkadang matanya melotot itu kan. Terus mulutnya masih mengap aja. Itu bukan kesalahan jenazah. Kesalahan keluarga juga yang tidak paham dengan P3J tersebut. Berarti melotot bukan karena melihat malaikat yang menakutkan. Bukan itu. Masya, ini ilmu baru ya sahabat semuanya ya. Melotot karena keterlambatan kita. Walaupun memang pada akhirnya mata kita mengikuti ruh kan. Inna ruha idza qabilatul basar kan gitu. Melihat permasalahannya ketika lambat menutup mata, akhirnya terjadi melotot jenazah tersebut. Karena 1 jam pertama itu dari sini kaku, 1 jam, 2 jam terus ke bawah gitu kan, tuh kaku ke pertama dari kepala dulu. Seperti itu. Makanya ada melotot, wah ini banyak utangnya nih, atau istri mudanya belum nengokin, bukan itu gitu. Iya. Berarti sebenarnya melotot itu bisa menimpa siapapun. Bisa menimpa siapapun. Ada kaitannya dengan amal perbuatan di dunia nggak melotot Ustaz? Enggak juga ya. Artinya kalau ada mayat yang melotot jangan langsung buruk sangka. Betul, jangan buruk sangka dulu. Berarti gitu kan. Mata melotot itu karena salah teknis dan salah penanganan. Dari awal gitu kan. Ini Oke. banyak sekali di lapangannya. Contoh, misalkan yang mata melotot lah contohnya gitu. Kalau di rumah sakit langsung ditempel pakai plester kan gitu. Iya, langsung supaya antisipasi itu. Tapi kalau nanti di rumah di mana ditutup aja seperti itu, diusap seperti itu matanya. Kalau agak susah, dari sini dilurusnya nih, dari tangan lurus satu arah ke bawah. Seperti itu. Itu ada dua cara. Apa kok harus tangan itu yang ditekan saat tombolnya itu? Tombolnya, ada kaitannya enggak? Sepertinya ada kaitannya gitu. Karena itu dari guru itu seperti itu, dari guru kami. Kalau sini agak susah gitu kan. Masih melotot lagi. Kita jangan buruk sangka gitu saat itu. Tangannya lurus dari ke bawah itu insyaallah. Masyarakat nggak paham sukanya bilang horor. Gitu. Berarti kalau matanya melotot, tangannya dipijiti. Ke bawah. Iya.
Yang ketiga ada juga gini, penanganan kasus jenazah yang sudah kaku Ustaz nih. Misalkan dia baru ketemu 6 jam kemudian gitu kan, atau lebih dari seperti itu kan ada beberapa di lapangan cuma tarik-tarik aja Ustaz tuh. Wah, itu kan sama dengan menyakiti jenazah, padahal ada caranya kan gitu. Contohnya misalkan kita ngambil anduk hangat gitu kan, tempelin tuh gimana yang kakunya, itu 5 menit udah langsung lemes. Kalau dikasih es? Kasih es. Ada Ustaz. Ada mayat biar mayat kaku itu katanya dikasih es Ustaz. Kasih es biar kaku. Ini bukan biar kaku, biar lemes ini. Oh, biar lemes maksudnya. Biar lemes. Bukan Oh, kaku. misalnya bengkok atau bengkok gini ya. Itu kan dilurusin, nggak mungkin kan dimandikan seperti ini kan, dan dipaksa. Tempelin pakai air hangat, nanti lemes lagi tuh, insya Allah seperti itu. Oke, itu mayat kaku itu kira-kira berapa jam Ustaz dari kematian Ustaz? 3 jam 4 jam udah kaku. Oh, 3 jam 2 jam udah kaku. Sudah kaku ya. Oh, artinya kalau telat penanganan memang secara otomatis kaku ya. Kaku seperti itu. Kalau ada kasus di masyarakat itu mayatnya itu lunglai istilahnya Ustaz, gak kaku-kaku itu loh. Itu kenapa Ustaz? Kemarin itu ada kasus di masyarakat. Gimana? Salah satu korban Covid itu biasanya kan meninggal pas kaku. Ini nggak kaku sendirian Ustaz. Itu katanya tradisi masyarakat, kalau ada mayat tiba-tiba tidak kaku katanya mau narik yang lain katanya. Gitu. Jadi pas musim Covid itu pada panik semua, Ya. Itu gimana Ustaz Tapi fenomena? selama Covid itu mengerjakan kemana-mana rata-rata kaku Ustaz. Sekian jam kaku gitu ya, itu normalnya seperti itu, kaku rata-rata gitu. Malah ya itu kebanyakan yang kemarin Covid itu di masyarakat tuh cuman dibiarkan saja gitu kan, tidak diurus gitu kan seperti biasanya. Itu yang kita sedihnya, padahal teknik dan caranya sudah disebarkan oleh pemerintah seperti itu. Apalagi dari tahun 2021 awal kan sudah boleh siapapun yang mengurus jenazah Covid atau asal mengikuti SOP sampai pemerintah kan, itu ya monggo gitu kan, semua masyarakat gitu kan. Oke, yang terakhir Ustaz, kalau ini kan kita semua manusianya pasti mati, entah di usia berapa kita dipanggil Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi siap atau tidak kita harus siap. Ya. Gini Ustaz, ketika kita melihat kematian, terutama keluarga kita mungkin orang terdekat kita, apa yang pertama kali harus dilakukan Ustaz? Pertama lihat orang yang wafat gitu kan. Pertama jangan panik gitu aja. Keluarga jangan panik gitu kan. Nah, kadang orang ini udah wafat atau belum, tapi kan ada cara-caranya gitu kan. Misalkan yang cara manual lah, cara manual kan dulu kan ada, misalkan taruh cermin di sini kan, itu cara manual. Yang habis ini masih bisa dilaksanakan. Intinya tidak panik gitu kan. Ada orang itu udah panik, cari dokter, cari segala macamnya untuk memastikan, malah kita pun bisa di keluarga ini. Intinya jangan panik lah, seperti itu insyaallah. Oke. Terima kasih Ustaz ya. Sama ya. Terima kasih Ustaz Fauzan. Masya Allah, ilmunya sangat luar biasa ya. Sahabat santri dimanapun Anda berada, yang telah disampaikan oleh Ustadz Haryanto tadi itu menjadi bekal bagi kita semua. Baik ketika kita menemukan di sekitar kita orang yang meninggal, tentunya ada beberapa akhlak yang harus kita jaga. Jangan malah kabur, nanti kalau kita meninggal orang lain pada kabur gimana? Nah, maka dari itu penting bagi kita untuk belajar manajemen kematian, karena semua orang akan mengalaminya. Kapan tidak tahu kita akan terjadi. Yang pasti kita semua sebagai umat Islam, sebagai orang mukmin harus siap kapanpun Allah akan memanggil diri kita. Mudah-mudahan video ini memberikan manfaat kepada diri kita. Jangan lupa terus ikuti konten-konten Santri Kota, karena akan terus mengedukasi kalian semua. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.